Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Пайхамарий, Ӏалайхимуссалату вассалам, вахара никъ» яхаш йола программа. Тахан вай программе дакъа луш вар ва МагӀалбикерча исламски университета хьехархо вола Ваденаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программе вай тӀехьара совцар моттиг яр-кх Даьла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, даь-да Ӏабдул-МутӀалиб дӀакхалхар. ТӀаккха цун даь-вешийга Абу ТӀалибга из виса хилар хьажа аьнна. Цигара дӀахо хьоахаде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Даьла Элчанна, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, 8 шу кхаьчача, цун даь-да Ӏабдул-МутӀалиб кхалхар. Ӏабдул-МутӀалиба ше кхалхача хана ший воӀага Абу ТӀалибага васкет дир, йоах. Пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дика хила а, пайхамар хьакхевар а цунга хьажарца. ТӀаккха Абу ТӀалибага хӀана даьд цо васкет? ДӀахо кхы а къонгаш ма хиннабий, аьнна аьлча, хӀана аьлча Абу ТӀалиба пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь Ӏабдуллахьа нанас ваь волаш вола воша хиннав. ХӀана аьлча Абу ТӀалиба нана Ӏабдуллахьа нана цаӀ хиннай, цудухьа Абу ТӀалиб. Вешта Абу ТӀалиб дӀахо болаш бола цун вежарашка хьежача, дог кӀаьда долаш, дезалца дика волаш да хиннав из. Цудухьа Абу ТӀалибага васкет даьд Ӏабдул-МутӀалиба. Абу ТӀалиб дика хиннав пайхамарца, Даьла салам хилда пайхамара. 8 шу даьлча дӀавеннав-кх, Ӏабдул-МутӀалиба ше кхалхача хана ший виӀий воӀ Мухьаммад, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, Абу ТӀалибага. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, 50 шу кхоачача хана кхалхав Абу ТӀалиб. ТӀаккха цхьа 42 шу гарга ха яьккхай-кх пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Абу ТӀалиб дийна волаш. Цу юкъа валла зӀамига волаш, цул тӀехьагӀа, кхийначул тӀехьагӀа зӀамига саг волча хана, тӀаккха дӀа пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, вахьи дессачул тӀехьагӀа цу хана дӀа ма йолаеннай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вахаргахьа эггара хала йолаш йола ха. Ше валлалца, ший са даллалца Абу ТӀалиб пайхамар, Даьла салам хилда цунна, лоравеш, пайхамарца дика а волаш, пайхамарга хьожа а хьожаш, ший дас Ӏабдул-МутӀалиба шийга даь долаш дола васкет кхоачашдеш лаьттав-кх из. Абу ТӀалиба фусам-нана хиннай ФатӀимату бинту Асад яхаш. ХӀашим тӀехьенах хиннай из. Из ФатӀима чӀоагӀа дика хиннай пайхамарца, Даьла салам хилда цунна. Из енначул тӀехьагӀа пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из каша чу Ӏочуйиллалехь, ше Ӏочу а ваьнна пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цунна каша нийсдир цо. Из дӀаелар цо. Из дӀайоладеча хана шийна тӀера апа Ӏояьккха, из тӀакхеллар цо цунна, йоах. Даьлага дуӀа дир цо, йоах: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, укх ФатӀиматаца дика хилалахь». ФатӀимату бинту Асад, умми баӀда умми, оалаш хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ФатӀима са нана дӀаяьлча, шоллагӀа йолаш я са нана. ТӀаккха из Абу ТӀалиб, из ФатӀима, цар дезал пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, чӀоагӀа дика а хиннаб, пайхамара гӀулакхага чӀоагӀа хьожаш хиннаб. Шоай дезалел а боча а вар царна из, цхьадолаш дола жайнашкахь доагӀа. ДаӀа хӀама хьаоттадича, истола даӀа хӀама хьаоттадича, тӀаккха Абу ТӀалиба дукха дезал ма хиннабий. Абу ТӀалиба дезал цу даӀа хӀаман кай етта аьнна болабелча, даӀа хӀама кӀезига хиннад, Абу ТӀалиба дезал дукха хиннаб, кхы Абу ТӀалиба ер ма йий аьнна цхьа йоккха таро хиннаяц, да, Ӏаббаса таро санна таро хиннаяц Абу ТӀалиба. Юххьанца пайхамара фу деш хиннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уж диа баллалца, бераш ка ма етте, даӀа хӀама ка ма етте, шийна-шийна дукхагӀа кхоачаргдолаш, сихагӀа ка а теха, шийна хӀама яар духьа, бераш тӀадетталуш, кӀезига долаш долча даӀа хӀаман тӀа ка етт. Цар юаргьяр йиачул тӀехьагӀа шийна юхе йиссар юар, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цул тӀехьагӀа, из дийначул тӀехьагӀа цу Абу ТӀалиба а, цун фусам-нана ФатӀимата а, Даьла раьза хилва цу ФатӀимата, шоай дезалга хӀама яа тасар цар, цкъа пайхамарга ца йиаташ, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из виззалца, пайхамар виззалца, пайхамар валлалца, хӀама яа тасар цар шоай дезалашка, аьнна доагӀа. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Абу ТӀалиба шийца леладаь долаш дола гӀулакх, шийца дика хилар, ТӀехьагӀа ше воккхачул тӀехьагӀа цунна юха а даьд. ХӀана аьлча пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, оамал хиннай из: бусалба саго а, кераста саго а шийна хьадаь долаш дола гӀулакх юха ца деш Ӏеш хиннавац пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ДӀа ше тӀехьагӀа Хадижа йоал а, ший вахар, ший хьал, ший таро тоаденначул тӀехьагӀа, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший даь-вешийга Ӏаббасага аьлар йоах: «ХӀай Ӏаббас, хьо-м таро йолаш ва, хьа воша Абу ТӀалиб дукха дезал болаш, уж дезал кхаба гӀерташ халча этта ва, тӀаккха йокъал, моцал йолаш фу хиннад из. Вале, дӀа а даха, Ӏа цхьа воӀ хьаэцаргва, аз цхьа воӀ хьаэцаргва, Абу ТӀалиба дезал хьаийца, цунгара ши воӀ хьаийца, цунна атто ергья вай, цунна паргӀато ергья вай», — аьнна, бахар уж. ТӀаккха Ӏаббаса пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пайхамарга вахьи доссалехьа да из. Абу ТӀалиб волча дӀа а баха, шоаш бена болча хана юкъе цар гучабаьккхачул тӀехьагӀа, цига Абу ТӀалиба аьлар царга йоах: «Шоашта бакъахьа хетар дӀаэца, цхьа ТӀалиб вут», — аьнна, аьлар цо. ТӀалиб цун воккхагӀа волча ва, дезалхо ва, дӀахо мел бараш дӀабига пурам да шоана. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏали ибн Аби ТӀалиб хьаийцар, турпал Ӏаьла аьле оал-кх вай цох, Ӏаббаса ЖаӀфар дӀаийцар. ТӀаккха из Ӏаьла зӀамига волча хана денз пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Хадижата Ӏуналла кӀал хьалкхийнав из. Цун 10 шу кхаьчача хана дессад пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, духхьал вахьи. Цудухьа Хаттаба Ӏумар чӀоагӀа хьегаш хиннав Ӏали ибн Аби ТӀалибах, Даьла раьза хилва цунна. Цу Ӏали ибн Аби ТӀалиба Дала даьча кхаь диканах цхьа дика сайна дайтарга, ер дуне дӀалургдар аз, оалаш хиннад Хаттаба Ӏумара. МалагӀа кхо хӀама дар ший аьлча, зӀамига волча хана денз пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьалкхеваь, пайхамарга вахьи доссача хана цхьан тӀов кӀалха, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цхьан тӀов кӀалха из хинна хилар. Пайхамарна тӀехьа, Даьла салам хилда цунна, Ӏодоссаш долаш дола вахьи шоашта тӀехьа Ӏодоссаш. ШоллагӀдар, дӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавена ворхӀлагӀча шера Мухьаррам бетта чу Хайбар гӀап яьккхай-кх, тӀаккха из Хайбар гӀап шин кӀира духьал яьнна хиннай из, бусалба наха кара ца йоагӀаш. Цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна, 15, 16 ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа из Хайбар гӀап кара ца йоагӀаш Ӏаса яьнна, пайхамара аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна: «Кхоана ер сайгара байракх Далла а везаш, Даьла Элчанна а везаш, Даьла а везаш, Даьла Элча везаш волча къонахчунга дӀалургья аз ер байракх. Ер байракх дӀа а яьнна, аз дӀавахийтачул тӀехьагӀа из Хайбар гӀап хьаяккха мара юха а воагӀаргвац», — аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тешал а даь, шоллагӀча Ӏуйранна берригаш асхьабаша шийга-шийга из байракх хьаялар сатувсаш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сийсара вийца волаш вола, из Далла везаш, Даьла Элчанна везаш волаш вола саг ший-ший хилар сатувсаш, пайхамара тӀабахаб. Хаттаба Ӏумара оалаш хиннад, Даьла раьза хилва цунна, цу бийсан мара имаратага сатийсандаь дац. Имарат яхар фуд аьлча, хьалхавалар да-кх из, доал де аьнна оттар да-кх из. ТӀаккха эскара хьалхаваьккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ше дӀавахийтар хьалхалинга цу бийсан мара сатийсандаь дац. Из хьалхале бахьан долаш хиннадац цунна сатувсар, дӀа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, тешал даьрг ше хилийта. Из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏуйранна иштта бахачул тӀехьагӀа Ӏаьла мича ва аьнна аьлар. Я РасулаллахӀ, Ӏаьла-м бӀаргаш лазаш ва, бӀаргаш хьа ца делаш, бӀаргаш лазаш ва из, аьнна, аьннад-кх асхьабаша. Из аьлча ма вац пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шоашка из хьаялар сатувсаш. Хьавоалаве аьнна, Ӏаьла тӀа а воалаваь пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший багара туг тесса, цу Ӏаьлий бӀаргашка, бӀаргаш дерзадир цунна. Цу хана денз цӀаккха а бӀаргаш лазар яхаш долаш дола хӀама хиннадац Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна. ХӀана аьлча пайхамара цунна дарба дар бахьан долаш. КхоалагӀа, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шийна дукха езаш йола, ший боча йолаш йола ФатӀимату Захра яхаш йола ший боча йоӀ цунга маьре дӀаялар. ХӀана аьлча Абу Бакра йийха ма хиннай из пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна. Ӏумара йийха ма хиннай из, дукха зоахалол йолаш хиннад ФатӀимат. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏали ибн Аби ТӀалибага дӀаеннай из. Цу кхаь дикагӀа цхьа дика сайна Дала даларга, дуне дӀалургдар аз, оалаш хиннад Хаттаба Ӏумара. ТӀаккха, вай фу ала дохк аьлча, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из Ӏали ибн Аби ТӀалиб хьаийца, цо из хьакхеварца, Цу Абу ТӀалиба шийна даь долаш дола дика, шийца лаьца долаш дола гӀулакх а, ше цо лелавар а, шийца из дика хилар а юхадийкъад цо. ХӀана аьлча, Абу ТӀалиба пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь долаш долча дикал доккха дика ма дий. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из Ӏаьла хьакхеваь, пайхамара тӀагӀолла из Ӏаьла а, дӀахо ДжаӀфар а, дӀахо болаш бола цу Абу ТӀалиба дезал а, цун фусам-нана а даькъала хилар. ХӀана аьлча, ФатӀимата иман диллад, ДжаӀфара иман диллад, Ӏали ибн Аби ТӀалиба иман диллад, Ӏакъила иман диллад, цу массанена иман диллад. ТӀаккха пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цар хьадаьча дикал дукхагӀа долаш дола, доккхагӀа долаш дола дика дӀакхаьчад царна пайхамарга гӀолла, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамара 12 шу кхаьча ха хиннай. Пайхамара 12 шу кхаьча ха хиннай, тӀаккха Абу ТӀалиба дукха везаш ма хиннавий пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Пайхамара а Абу ТӀалиб дукха везаш хиннав. Абу ТӀалиба пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, воӀ аьле оалаш хиннад. Пайхамаро Абу ТӀалибах да аьле оалаш хиннад. Иззал гаргало хиннай царна юкъе. ТӀаккха иззал пайхамар, Даьла салам хилда цунна, боча а волаш, из хьамсара а волаш, лелаваь волаш вола ший даь-воша, из Абу ТӀалиб дӀа Шаме базара ваха аьнна тохавелча, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 12 шу кхаьча кӀаьнк хиннав, чӀоагӀа хала хилар из, йоах, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Пайхамара из хала хинна хилар а, цунна бӀаргех хий даьнна хилар а, шийх къастар а, ше цох къастар а, шийна а цунна а хала долга белгалдаьнначул тӀехьагӀа Абу ТӀалиба цу бӀаьхача наькъа ший веший воӀ, вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийца наькъа хьаийцар, йоах. ТӀаккха уж наькъа дӀаболхаш, дӀа Шаме Бусра яхача метташка уж кхаьчача, цига хиннав, цу Бусра яхача метташка хиннав насарашта юкъе цӀихеза Бахьира яхаш цӀи йолаш цхьа рахӀиб хиннав. РахӀиб яхар цхьоалла дийхка волаш вола саг ва из, монарх ва из. Дуне дита-дита, дӀа ший дӀавистар а ваьнна, ший Далла Ӏибадат деш хинна волаш вола, цхьоалла дийхка волаш вола саг ва-кх из. Из Бахьира рахӀиб тӀавенав ахана. Из тӀавара бахьан фу хиннад? Нах цецбаьннаб, масса болаш бола нах. Из Бахьира рахӀиб, из дӀавистар а ваьнна, цхьоалла дийхка, из Ӏибадат де аьнна эттача хана денз, цо ший Ӏибадат деш йолча метте, СавмиӀа аьле оал цох, цу чура аравоалаш хиннавац из цӀаккха. А хӀанз араваьннав из. Аравалара бахьан фу хиннад аьлча, дӀа ераш дукха ӀокӀалбоагӀача хана пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 12 шу даьннача вай пайхамара Ӏи деш морх бӀаргаяйнай цунна. Цул тӀехьагӀа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цхьан гаьна кӀалха из Ӏохайначул тӀехьагӀа, из гаьна латаш, цу тӀара гӀа латаш бӀаргадайнад цунна. Цига из пайхамар волга ха а хайна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀехьарча заманга воагӀаш вола пайхамар, из волга ха а хайна, цу Бахьирас даар кийчдаь, доккха шу оттадаь, е Къурайш тайпа тӀадийхар цо шийна, йоах. Массанега тӀадувлаш аьнна, аьлар цо. Массадараш хьоалчагӀа хьабийхар цо, йоах. ТӀаккха берригаш дӀабаха пайхамар, Даьла салам хилда цунна, зӀамагӀа хилара эхь хеташ саца хиннав пайхамар, Даьла салам. ТӀаккха пайхамар царна юкъе ше ца зийча, цу Бахьирас, аз массанега хьадувла аьннадар саг висавий шун аьлча, висав, иштта тхона юкъе зӀамагӀа хилара, иштта гӀулакх лоацаш, Мухьаммад сецав аьнна аьлча, из хьавоалаве аьнна аьлча. ТӀаккха пайхамар тӀавоалаваьв, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀавоалаваьв, пайхамар Ӏохайна, хьамда эттачул тӀехьагӀа пайхамара бӀарг тӀакхийттаб цунна, пайхамар зе аьнна эттав-кх из. Цо хьамдаар мишта хиннад, цо хий малар мишта хиннад, цунна вагӀар мишта хиннад, цунна хьалгӀаттар мишта хиннад. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, масса долаш дола гӀулакхаш зийнад цо, хайнад цунна из тӀехьара пайхамар волга. ХӀана аьлча, цо жайнашка хьадийца долаш дола куцаш тӀехьа волаш, 12 шу даьнна мара воацача пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кораваьв цунна. ТӀаккха пайхамар Ӏийса дӀаюстар ваьлар из, йоах. ХӀай кӀаьнк, аьнна, аьлар цо, шоай Лати, Ӏузза яхаш болча даьлий духьа бакъдар алалахь сога, аьнна. Из цо оалаш пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уж Лати, Ӏузза яхаш дола жӀаргаш сога ма дувцалахь, аьнна, аьлар цо. Аз Даьлах дув буъ, царел гоамагӀа сона хӀама ма дац. ТӀаккха Бахьира-м Даьла цаӀ веш ма хиннавий. Бахьира-м Лати, Ӏузза яхаш дола жӀаргаш долга, уж даьлий боацалга ховш ма хиннавий. ХӀаьта а дӀа Къурайш тайпано дув буача хана, «Валлати вал Ӏузза» аьле дув буаш хиннаб цар. Латах, Ӏуззах дув буъ оаха аьле оалаш хиннад цар. ТӀаккха ер а Къурайш тайпан ма вий пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ший даьша, ший тайпан нах, ший даь-вошо дув буаш тайпара, дув биаб цо. Из цунна мегаргда мотташ. ТӀаккха Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу тайпара инкарло йича, из йоккха белгало ма йий цунна. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, жӀаргашта Ӏибадат деш воацаш, жӀаргашта Ӏибадат дарах Дала лораваь хилар белгало ма йий цунна из. ТӀаккха Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, хьай дегӀ хьахьокх сога, аьнна, Пайхамара букъа тӀара барзкъа дӀа а айдаь, Пайхамара пхьандарашта юкъе хотамун-нубувва яхаш йола из, печать пророкова аьле оал-кх вай. Из мухӀар корадир цунна. Цига Абу ТӀалиба тӀа а ваха, е кӀаьнк фу хул хьа, аьнна, аьлар цо Абу ТӀалибага. Са воӀ ва из, аьнна, аьлар йоах Абу ТӀалиба. Хьа воӀ вац ер, хьа воӀ хила йиш яц ер. Укхун да дийна хила йиш яц, сона ховр нагахьа санна бакъ дале, аьнна, цо Абу ТӀалибага аьлча, бакъ яхар, ер са воӀ вац, са веший воӀ ва ер, сай боча хилара аз сай воӀ аьле оал укхунна, укхун да, укхун нана укхунга йолча хана Даьла кхеле дӀавижисав, аьнна, аьлча, ер хьай веший воӀ лоравелахь, аьнна, аьлар йоах Бахьирас. Аз Даьлах дув буъ хьона, сона хайнар нагахьа санна, сона хайнар жугташта укхунгахьа долга хой, уж зе ца деш Ӏебма бац хьона. Цига из къамаьл цо даьчул тӀехьагӀа Абу ТӀалиба Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цӀавигар йоах. Шозза хиннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Шам-мехка вахар, зӀамига волча хана, 12 шу даьннача хана ший даь-вешийца вахав из. Цул тӀехьагӀа, 25 шу кхаьчачул тӀехьагӀа, дӀа Хадижату бнату Хувайлид яхаш Къурайш тайпан, сий долаш болча кхалнаха юкъе, сий долаш, эздий йолаш кхалсаг хиннай. Из Хадижа цу хана 40 шу кхаьча хиннай, а Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, 25 шу даьнна зӀамсаг хиннав. ХӀаьта Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ший керта этта из болх бе, базаре волаш йолаш ха хиннай из. ТӀаккха из Хадижат бнату Хувайлид, из Къусайи тӀехьенах йолаш, укх Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хийра йоацаш саг я из. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ӏабду Манаф тӀехьенах ма вий, а Хадижа Ӏабдул-Ӏузза тӀехьенах я. Ӏабдул-Ӏузза, Ӏабду Манаф ши воша ва. Къусай ибн Килаба виъ воӀ хиннав цун. Ӏабдул-Ӏуззаи, Ӏабдуддари, Ӏабду Манафи, Ӏабдаи виъ воӀ хиннав цун. ТӀаккха цу Ӏабду Манафа тӀехьенах Пайхамар ва, Даьла салам хилда цунна, цу Ӏабдул-Ӏузза тӀехьенах Хадижа хиннай. Ӏабдул-Ӏузза воӀ Асад хиннав, Асада воӀ Хувайлид хиннав, Хувайлида йоӀ хиннай из Хадижа. ТӀаккха Бану Асад тайпан хиннай из Хадижа. Из Хадижа чӀоагӀа таро йолаш саг хиннай, таро йолаш саг хиннай, эздий саг хиннай, сий долаш саг хиннай, чӀоагӀа хьаькъале саг хиннай из. ТӀаккха Хадижата фу деш хиннад, кхалнах базара ухаш мича хиннаб, моллагӀа Къурайш тайпан юкъе шийна тешаме ва аьнна хеташ волаш вола саг оттаве, цо мах а бале, базара дӀавохийташ хиннав цо Шаме. ТӀаккха хӀанз Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, зӀамига волча хана денз Сиддикъ, Амин аьнна гӀорваьнна ма вий, бакълувш вар, тешаме вар аьнна. ТӀаккха Пайхамар тӀа а вийха, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта хьо бакълувш ва, хьо тешаме ва аьнна хезад сона. Нагахьа санна хьо сона базара водаре, аз кхычар лучул дукхагӀа, кхыча наха айса тенначул дукхагӀа мах лургбар хьона, аьнна. Новкъостала сай лай а вайтаргвар аз хьона, аьнна, Хадижата, шийна мах бенначул тӀехьагӀа, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Майсара яхаш хиннав цун лай, цо лаьца араваьлар йоах Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Хадижата кийра ийца базара ваха. ТӀаккха цу хана а, дӀа цу Бусра яхаш тхьовра вай йийца йолча метте уж кхаьчача, цига тӀавенав цунна цхьаькха, цхьоалагӀа йихка волаш вола саг. Тхьовра вар Бахьира яхаш ма варий, хӀанз шоллагӀа вар НастӀура яхаш хиннав. НастӀура рахӀиб. Из тӀавенав. Цунна а, Пайхамаргара, Даьла салам хилда цунна, дуккха тамашийна белгалонаш бӀаргаяйна. Ирхасаташ аьле аьлар-кх вай царех, Пайхамарга вахьи доссалехьа хинна долаш дола тамашийна хӀамаш бӀаргадайна. Цул совгӀа Майсарата дуккха Пайхамаргара, Даьла салам хилда цунна, тамашийна, Дала цунна даь долаш дола дикаш бӀаргадайна цунна, дӀа малейкаш цунна Ӏидар, морхо цунна Ӏидар. ТӀаккха дӀа дӀакхаьчачул тӀехьагӀа Шаме базар сарйича, боккха пайда баьккхаб цо. Боккха пайда бахьаш, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цӀавийрзачул тӀехьагӀа цу Пайхамаро баь болаш бола пайда, цо денна долаш дола рузкъа шийна хьалхашка Ӏодиллача. Цул совгӀа Майсарата, Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, ший зийна, шийна гучадаьнна, шийна белгалдаьнна долаш дола хӀамаш дийцача, Хадижата чӀоагӀа веза валар йоах Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча Хадижа шиннахьа маьре а хинна, цу шиннахьа йийха а йийха, дезал болаш, тӀаккха таро йолаш хилара, хоза хилара, сий долаш хилара, хьаькъале хилара, дуккха зоахалол луш лаьттад. ДукхагӀа долаш дола зоахалол луш, цун рузкъан тӀагӀолла хиннад. ТӀаккха Хадижа хьаькъале саг хилара, Хадижата ховш хиннад шийна дукхагӀа тӀалатташ дола зоахалол луш, ший рузкъа, ший таро бахьан долаш хилар. ТӀаккха зоахалол луш тӀалатташ, Хадижа маьре ца йодаш хинна йолаш йола Хадижата хӀанз ше дӀахьоадаьд пайхамара, Даьла салам хилда цунна, зоахалол. Майсарата шийга из вийцача, из пайхамар дукха веза валар цунна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарга ше дӀайига аьнна, шийна из везавенна хилар гучадаьккхар цо, Нафиса яхаш, цу Хадижата новкъост хиннай, цунга гӀолла дӀагучадаьккхар цо из. ТӀаккха пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, цу Хадижата хьадайта долаш дола къамаьл хьакхаьчача, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший даь-вешийга Абу ТӀалибага аьннад, ший даь-воша Абу ТӀалибаца, цу Хадижата, цхьадолча риваяташка цун даьца мах бир цар аьнна доагӀа. Цхьадолча риваяташка даь-вешийца. Ӏамр ибн Асад яхаш хиннав цун даь-воша, Хувайлида воша ва-кх из. Цунца мах бир аьнна доагӀа цхьадолча риваяташка. ЗоахалолгӀа дӀа а хьоадаь, мах а баь, 20 инкал ура дувнненна, Хадижа пайхамарга хьаеннай, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха из дӀа вай Шаме из вахар хьоахадаьча метташка, шоллагӀа из Шаме вахар, цунца цхьана цхьан тоам беш долан де хьоахадаьдар вай. Цул хьалха, из 25 шу кхаьчача хана хинна ма дий пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Цул хьалха дӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, 15 шерани 20 шерани юкъе из волча хана, 15 шерагара денз 20 шерага кхаччалца, цун хинна йолаш йола ха йий, цо яьккха йолаш йола ха. Цу замангахьа Хьарбул-Фиджар яхаш цхьа тӀом нийсбеннаб. Ӏабдул-Мажид, бехк ца боахаш хургва, вайна программа йола йола ха чакхъяьннай. ИншааллахӀ, из Ӏа хьоахабаь бола Хьарбул-Фиджар оалаш бола тӀом тӀайоагӀача программе хьоахабергба вай, Даьла раьза хилва хьона, баркал. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, ладувгӀара лакхаволча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай, Ӏадика хийла шун.